Chrome, make sure you do a good opening shot. Siasi kae pehē ki he ongo fāmili. Mau kau fakataha ki he fakamoʻoniʻaki ʻa e hoko ʻa e ua taha. He ko ia e tuʻunga ʻemau fiefia. Naʻe fakatoka pē, pea fokotuʻutuʻu pē ʻa koe. Ka ko koe ʻataʻatā pē hono fakakakato mai. Fakakakato ko ia pea kuo polanima e ongo fāmili. ʻE fiefia, ʻe foaki ko e ʻuhinga ko e fakahoko ʻaho ʻa e ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni pea mo e houʻeiki kae pehē ki he folofola ia ʻoku mau kau fakataha ke tuki mo nonofo, langa ʻaki e fāmili. Kau māvae pē ʻia Sēsū. Koloa ia ʻoku ʻikai ke kai he ʻaho ni. Koloa ia ʻoku ʻikai ke kai ʻasi. Ko hona koloa ke mou taha. Ko e ʻOtua ʻoku lātanga eni fakaʻosi eni ʻa e ʻoku mau fai. Ko e ʻuhinga ko e kau māvae pē ʻia Sēsū. ʻOtua ʻoku ʻikai ke moʻua homau nima he meʻa ke fola ke mau fiefia. Ke fakahoko fāmili. Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻoku hoko ʻi he fāmili na pē ʻia Sēsū. Ko e ʻOtua ʻoku mau kau fakataha heni. Hapai hake houa ni. Ko hono ngaahi fatongia. Tuku muʻa ʻOtua ke hāʻele mai ho Laumālie ʻo fakakoloa kimautolu ʻi he houa ni. Siʻi ngaahi nima ʻoku fola nima he ʻaho ni. Fakamolemole ʻAfiona, tuku ke hoko e kātoa ke te hifo mai ʻa e fakafonu e ngaahi ʻai ʻa e meʻa ʻo e fatongia. Ko e ʻOtua ʻoku mau fai pē ʻa e tui. Hapai hake ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku toe ʻalunga he efiafi ni. Fai pē eni ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Lea ia ke fakamālō. Taki e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Kapakapakau, ʻoi. Kātaki Leaʻuli, Haʻa Matāpule. Kātaki Faifekau. ʻOatu e fakatapu eni ki he Setuata Lahi. Pea foki e fakatapu eni ki he Vasi Koula. Minita kae ʻumaʻā Fīnau. Fakatapu eni ki he tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kaunanga. Tau fakatahataha mai he holo ko eni ke tala e lāngilangi mo e māfimafi ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻahaʻa. Pea fakatapu atu Sola mo e Vūlangi. Tau fakatahataha mai holo ko eni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai fakamālō. ʻIkai ha kaveinga lea ia. ʻOku ou tui ʻoku pauaki meʻa lelei, māvae kae ʻumaʻā e sika ki he kamata ʻaneafi, ko e langa e moʻui ʻa Sihova, ke fakamaʻu ki ai. Ko e ʻaho ni, talanoa ki he kosipeli, mahuʻinga ke mo tānaki ʻa e meʻa lelei ki homo fale ʻo kolo. Fale ʻo ʻitāniti. Ko ia ia ke mo tānaki. Kosipeli ʻaho ni, tānaki ʻa e meʻa ʻauha. ʻOku ou tui kuo mo fonu ʻi he kelesi, ʻi he talatalaifale, kuo fai ʻe he faifekau kiate kimoua. Kae ʻumaʻā Fīnau, kuo fai kiate kimoua. Ko e fakamolemole atu pē, māvae. Kae kakato fatongia. Tuku pē muʻa ke hula pē. Kelesi ʻa e ʻOtua. Fakataha mai ʻa koe. ʻIkai toe ʻi ai ha lea ia. Ko e tuʻu pē ke u fakafofonga atu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mou lava mai, fakakakato ʻa e fatongia mamafa ko eni. Kuo hoko ʻa Māvae ko e tamai, pea hoko leva Sesika ko e faʻē. Pea ʻoku ou tui kuo ʻoatu ʻe he faifekau ʻa e talatalaifale ʻi he fonongaʻanga ʻo e taimi ʻo fele e ngaahi faingataʻa kehekehe. Ko e lotu pē ke tau hao ki ai. ʻOatu e ʻofa lahi atu, Māvae. Hoko atu e fononga, tauhi hoʻo kiʻi fāmili, mo e kovinānite ʻa e ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate koe Fīnau. ʻOku ʻi ai pē ʻetau lea Tonga. Ka ʻomi ha taha lolotonga hivehiva ʻete kavenga, te au ʻaki. Ko e taha ʻoatu. ʻOi, taha pē ho kavenga, ʻAlata Māvae mo e hivehiva. Ka neongo ia, hūfanga pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he fakaivia koe, mo e tauhi ʻoku fai, ʻi he fāmili ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, mou lava mai, fakakakato ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fatongia ʻoku ʻomi ke fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻUluaki pē, ko e kiʻi polo, foaki ki he fāmili kia Sesika, taimi tatau pē, ʻa e foaki atu ʻa e kiʻi pola, ʻoku toe foaki atu ai pē mo Māvae. Hono ua, ko e pahu ʻa Sesika. Hono tolu, ko e faifekau, ko Maloni. Hono fā, Setuata, Noa Havea. Hono nima, ko e hoa faifekau mālōlō, Kinita Havea. Hono ono, kiʻi Mamu Paea. Pea ko e fakaʻosi e kiʻi fatongia ko Tonga, tamai ʻa Māvae ʻi ʻAositelēlia. Ko ia pē e kiʻi lea, leveleva e malanga, mālō tatau. Polo pē ʻo mou ʻilo. Mālō. Tangata teau, fai ki ko atu. Kau fai e kiʻi lea. Ko e fakatapu ē ko fai e ʻuluaki lea. Ko e lea ʻe fai ʻa Māvae. Ka ko Māvae, ko ia ʻoku taki ʻa ʻoni he fāmili. ʻIkai ke u toe fepoto au ke u toe lea, ʻo fakalōloa e lea ko ē naʻe ʻuluaki fai, mei fai ʻa Māvae. Ko au ia ko e fakaongoongo pē kia Māvae, ʻe hokohoko atu ko eni. Mālō, mālō. Te u toki fakatapu au ki he houʻeiki, mo e kau matāpule, he foʻi mali ko ē ka hoko mai. Ko e lea pē ko e fiefia. ʻA hoku loto, ʻe mau maheni pē mo Māvae ki muʻa. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke u hanga ʻuhingaʻi ʻa e ʻasi ʻa Māvae. Ka ko ʻeku toki fanongo ko ē, kuo mou mali ʻa Māvae mo hoku ʻofefine. Ka toki foki e fakakaukau ki he ngaahi taimi ko ē naʻa ma faʻa fetaulaki ai mo Māvae. Ka ko e ʻuhinga ʻema fetaulaki, ko e ʻaho ko eni. Māvae, ʻoku ou fakamālō atu. Fakamālō atu fāmili. ʻIkai ke maʻu ʻe hoku ʻofefine vahevahe taha ʻo fakaʻuoʻua. Ka ko e ʻofa ia Sesika, ʻoku ke fakapapau te ke tauhi ia ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Ko e meʻa pē ia ʻoku ou fiefia ai. Kole pē kiate koe, ʻomai pē muʻa e ʻofa ʻo tuku ʻo vaha. Ko e ʻi ai pē ʻofa ʻi homo kiʻi fāmili, ʻikai ke maumau ia tai. ʻE hanga e ʻofa ʻo ʻo veuveu ki he meʻa kotoa pē, fili ʻe hū atu ʻa kimoua. Fakapapau te mo kei feʻofaʻaki. ʻE ʻikai ke hanga ʻe he fili ʻo ikuna ʻa e meʻa ʻoku fakakaukau ki ai. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke hifo ʻo tāpuekina mo e kiʻi fāmili. Puleʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia pē te ne tuʻutuʻuni ke tau fāfā atu muʻa. Tau ʻalu he poʻuli mo hono kumi ʻa e fonua. Māvae, ko e ʻofa ngaahi, ʻoku ou tuku atu kiate koe ke ke hoko atu hono tauhi. Ka ke faʻitelia koe ai. ʻE te mo fekaia. Meʻa pē ʻa koe Māvae. Ka ko ʻeku falala mo ʻeku ʻamanaki ʻoku loloto ʻi ho sino. Fakatauange ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua mo e kiʻi fāmili. Ke hokohoko atu e feʻofoʻofani mo maʻu he ʻaho ni, ʻoua naʻa toe ʻosi ia ʻi hoʻomo moʻui. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai. Tau keinanga fakataha ʻi he tēpile, ʻikai ke mahu feʻunga mo fiemaʻu. Tau feʻofoʻofani pē, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Leveleva e malanga, ka ʻoku ou ʻofa atu. Ko e kei kona ʻape. Fakatulou atu ʻi he ʻaho tapu ʻo e ʻaho ni. Tuku pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko ʻeku pehē, ʻoku ou sio pē ko e fāmili eni ʻo Māvae. ʻOku hangē ʻoku ou pehē ke u pake hake, ʻoku ou pehē ke u hao hake. ʻOku ou pehē ke fakatapu ki he houʻeiki, fakatapu heni ki Haʻa Matāpule, fakatapu ki he faifekau naʻa ne fai e fāmili foʻou mo hono hoa. Fakatapu heni ki he kahu, kae ʻumaʻā hoku tokoua, ko e faifekau, Mou sio pē kia koe, ʻoku ou manatu pē ki hoku tangataʻeiki. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe muʻomuʻa pē he hoku hoa ʻa e tangataʻeiki faifekau mālō. ʻI he meʻa kotoa pē. Ka naʻe ʻikai ke pehē ko ia pē, ka ko e kau faifekau pē ʻoku haʻu ʻi Pulevaʻa. ʻO tokanga pē hono loto, hono ngaahi fatongia, ʻi he tautolu. Fakatapu heni kia Tupou, kau Mākeli, fakafaʻē tangata, fakafaʻē ʻa Māvae. Fakatapu heni ko e fāmili, ko e fāmili Meʻanoa, Maukonga Homa, Meʻangolose, Tungaʻane, mau toko tolu pē. Ko e fāmili pē ʻo Mautaʻa. ʻA te ʻofa lahi kia kimoutolu, ko kimoutolu kau ʻaʻahi kotoa pē ʻa te ʻofa kia kimoutolu. ʻI he ʻaho. Ka ko ʻeku tuʻu pē ke fakahoko atu e fanga. Ka ko e toko tolu eni ʻe mahino. Ko Halahi, ko hoko pē e tahi ni. Ko e ʻalu pē ni, ko e vāvili pē ia. ʻOku ʻikai ke toe, ko e nofo ko ē ʻa Holonga, Takuange mo Holonga, ko e ʻEiki ʻo Holonga, Sēmisi Kakava. Ko e nofo pē ʻa Vāvili. Naʻe hangē pē ia ko e pele, ko tau ngaahi kolo. Ko e nofo pē ʻa Vāvili. Ka ko au ia, ko e houma au ia, ka ko au ko e houma. Ka ko au ia, ko e ui au ia, ki he faʻē ko e faʻē ʻa Noa. Mei heʻene kui, ko e fanga mehikitanga ia ʻeku kui. Ka naʻe ui au ia ki heʻene kui. Ko e ngaahi maʻu ko ia. Maʻu Vāvili leva, ʻa Sēmisi Tupou, ʻi Kolomotuʻa, ʻia Sepiuta Tuihui Tāufa, ʻia Tūkia. Ka ko e fefine ʻeiki ʻaku ia, ʻe lele mai ʻana, ʻi he fele ʻa e meʻa, ʻi he fele meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke siʻi ʻa e kāinga, tokolahi ʻaupito fāmili tamai. ʻAupito, ʻaupito. Ko e kau Kolomotuʻa, ko e kau Houma, ko siʻi Lose pē mo Tutungaʻi. Ko hoku hoa, naʻe ʻikai pē ke ne fuʻu manako ke pusi ʻaki ʻa e fāmili. Ko e naʻe ʻi ai e kau fakataha faka-Houma. Ka ko e naʻe ko Tutungaʻi he ko maua Kolomotuʻa ko homau fāmili. Ko maku ʻi Lata. Tamaʻi ia, nofo koe ki hē, fai fatongia. ʻIkai te ke ʻalu hake koe, te ke ʻalu koe, ʻo fai fatongia ʻo. Ka ko fai te loe lea, ko e ʻuhi ko Lose, ka ko e ʻuhi ko e tama mei tama. Ka ko e lahi e tangataʻeiki ʻaku ia. Ka ko e kui pē au ia ai, ka ko e taimi ka ko e mau. ʻO ko fisi, ka fai pē ʻe Lose, ʻa e meʻa ko loto ki ai, ʻa e fakamālō Lose, ʻa Melia Cox. Ko e fefine motuʻa eni, ʻo pele hake honau kāinga pē ʻo hata. Ka ʻikai tō lalo, ka siʻi mau pē. Tokanga ʻa e fai fatongia neongo ʻene maʻu hoa pālangi. Ka fai pē ʻa Melia, tokanga faka-Tonga. Ko e mokopuna ia ʻo e haʻu. ʻAtu fakamālō kiate koe, ʻa Melia. Ko tau atu eni Tonga kuo ʻosi tau atu. Pea ko e, pea ko e ʻatu ʻa Melia ē, ne maʻu ʻa Charlie, ʻa Talangofua. Pea ka haʻu ʻa Lea. Ko e manatu pē ha meʻa, ka ko te lea. Ka ngalo ia. Ka ko e fuʻu meʻa ko e hā, ko e totolo eni ʻo maʻu ia ki Holonga. Pea ʻoku maʻu ai lahi ia, ka sai pē ko e fānau. Ko e Talangofua. Ko e te tokotaha ia, ʻoku ala tatā pē ia kiate au. Ka ko e meʻa ko toko kuma ki tai. Ko e tokotaha ia, nofo taha pē ia ʻi vala. Ka ko e tokotaha ia, ko e nofo taha pē ia, ke pehē atu ko e tau kaveka ki tai. Ka ko e tokotaha, ʻoku nau feongoongoi ʻaupito. He ko e ʻuhi he naʻa mau fānau, ko Masio tokolahi ko e tamaiki tangata, ē? Pea ko e toko tolu fefine. Toki maʻu e toko ua ia he. Tokotaha pē ko e meʻa ngataʻa mai mei mui. ʻAʻana. Naʻe toko fitu. Pea na pehē. Sie. Ko e anga kehekehe. Ko e ʻuhi ko e lotu ko eni ʻe ʻEiki. Pea tuku hoto meʻa te fakakaukau ki ai. Ka te sisi, ko e ʻofa ko ē ʻete tama tangata, ko e ʻofa ia ki siʻona ngaahi hoa, ē? Pea ʻoku ʻi ai pē taimi ʻe taha, ʻa e kita. ʻOi, nau kita langata. Ko e nofo ko ē ʻe ʻEiki, ko e sua ia, ʻi he taimi ia, ʻoku ʻasi mai ai. Ko ia ʻe kāinga mo e siasi, ʻoku ʻikai ha fakalea. ʻOatu pē fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e langa pē ʻa e meʻa, ko e kiʻi fekiʻaki, kiʻi fekiʻaki ʻi ho vaeua ʻa e pō, ko e kiʻi aʻu mai pē pongipongi ni, kuo maʻu ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ko e ʻofa ia ʻa e ʻEiki. Fai maʻatautolu, ko e tau lotu, ko e tau meʻa kotoa pē, ʻEiki. ʻOfa atu ki he ongo tokoua ko ē Sekaita, kau mafili lotu ē. Ko Tisa, ko Tisa, pea ko ʻUhi ko Fakahlaola, Fakaola, ʻa Maavise. ʻOfa atu ki he kau mafili lotu. He koeʻuhi foki ʻoku tau foki fakakau ki hoku hoa. Naʻe tuku ai ʻe au ʻe hoku hoa au ki he mafili lotu. He koeʻuhi, tuku au ʻe au taʻulu ki he mafili lotu. Maʻu ai e meʻa ʻe lahi. Lahi fale ʻe fai ʻe kui. ʻUhi liu lahi. ʻO fai ke tō tali atu ke tō ʻita, ʻita tala koe. He koeʻuhi ko e fakalau ki he matāpule, ko e kita ko eni. Tai ʻalu te ʻita, te ʻita, te ʻita, ko e ke lava. Ka koeʻuhi ko ʻetau nofo ko ē ki he ʻEiki, hangē ko ʻetau mafili lotu. Fai mo fua meʻa kotoa, ke pule pē ki he ʻEiki. ʻA e ʻEiki ʻo fakalotolelei kotoa e fānau. Ka ʻoku nau tolo fai ko e ngāue ko eni ʻanepō. Aʻu mai ki he ʻaho ni, nau sio mata pē fānau, nau mani hoa, ke ngaahi fatongia naʻe fai ʻe Pea ko ia ai, ke ʻi ai ha lea lelei, maʻu ʻe he efiafi ko eni, ko e kiʻi tuʻu pē ko eni ko e kiʻi longoloa ʻe taha ko eni. ʻOfa atu kia Mākai ʻa Mākusi. Ko e kiʻi taʻahine ko Sesika, ko e kiʻi taʻahine ko eni ko Pea. ʻO ia ko e mele ko e tai ke ke ha ko e prince ʻo Fakao Takai Kai ko e mea ke ʻo ke tai. Pea ko e, ʻe siʻi mavahe atu ʻa Sesika ia Mākai. Fai pē ngaahi ako naʻe ko Sisita ako. Ka ko ʻetau ʻilo ko Sisita ako, ka ko e hoko ko ē ʻo e meʻa ko ē, ʻo e fai ko ē, ʻo e fai ko ē meʻa kotoa. Ko ai ʻaku ʻe lava, ai ʻaku ʻe lava. Ko e ui, te ko. ʻA ia, pe ko e hā e fanga fatongia, ka ko e lea ngataʻa kiate au, Sesika, meʻa ko ē naʻe ʻosi tala kiate koe, ko e ʻalu ki he fāmili ko ena, ʻalu, fakaongo. ʻOfa he faʻē, ʻofa he tangataʻeiki, ʻofa he fakatuʻafafine, ʻofa he lele ʻa Kolonga, ʻa he moana. Muimui, fatongia lelei, ko e ʻave pē ʻulungaanga ʻo tangataʻeiki. Tangataʻeiki, fai meʻa kotoa, ʻilo kotoa, Tonga ka ʻi maʻa, ʻe ongo, tui ki he meʻa ko e Mākai, ʻo falahi atu kiate koe. Ko e konga Sāpate kotoa pē, fai tau ko ka konga. Sitawa ka māvae ko kona tai. Pea ko e Sāpate ia taha ko pea ka se. Lele ko ka ko i mā. Ta ko si. Langa ange pē ʻa Māvae ʻe kei, ko e foʻi mā, ʻe pongipongi, Sāpate kotoa. He koeʻuhi, naʻe sio pē ʻa Māvae ka Māvae, ʻEiki, meʻa lahi. Tau fefine, mahino, Minita, ʻa koe, ʻa ko taku, ko Minita, Minita, sai pē. ʻAlu kinaua ki langi ʻo malimali mei ai. Mai mei he Kuata, kae ʻumaʻā ʻa e kau, kae ʻumaʻā Sēmisi, Kuata Kole pē ke u fakamālō ki he tau fakatapu kuo matāpule atu he ʻaho ni. Matāpule moʻoku. Ke fai pē ʻa e fakamālō. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga lea, ʻoku ʻi ai pē lea ʻe fakapono ʻa e tapana fakaeua pē. Tōtō holo pē. Ko e tuʻunga ke fiefia, ko e ikuna ʻoku tau mātātonu he ʻaho ni. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai e kau. Ko e feʻofaʻaki mo noa ka tau māvae mo te sua. Ko e fakamahino ʻoku ikuna e ʻofa. Ko ia ʻoku tumu e fiefia. ʻOku lave e matua. Ke tau mātātonu e ikuna ko ia. Kimuʻa ke fai ha kiʻi fakamālō ʻoku ou Fīnau Molose. ʻOku mou ʻunua ke māfana ʻi hoku loto. Kau mai ā ʻoku mou hē naʻa vai ko Latai, mavā, mavā. Ngalo ai kau kuanga. Ka neongo pē ʻoku ou kei tangata siʻi. Ka ʻoku ou toko fakafofonga ʻi mātuʻa mo Makavae. Mau kau fakataha fiefia. Siasika ko e vakehe ko e mete au. ʻO lau monū lau tāpuaki. ʻOku kei manatu mai pē ʻa e ongo faʻē ko eni. ʻI ʻapi ko Lolotava, Havinima, Sangikē Tuʻua mo Papavai. Ko ia ʻoku ʻi ai māfana. ʻOfa lahi atu kiate koe Fīnau, ʻa pehē ki Lasa. Moʻoni pē ʻoku hangē ko e fai ki ku fai. Ko e hingoa Fīnau, ko e ui ʻe he kui. Ka naʻe lahi pē fefine ko ia. Fīnau. ʻOku fefine ʻo koe. Molose. ʻOku mo ʻeiki pē mo. ʻOku ou fakamālō lahi ʻoku mo toe laveʻi mai hangē ko e sio pē ki he fofonga siʻi faʻē. ʻA mo tapaekina ʻi he kātoanga ni. ʻA e hingoa Fīnau. Ko e ngaahi fakakoloa ʻoku ou fai, mai ongo fāmili foʻou ko eni. Lea pē ʻoku ou faʻa ngāueʻaki ka ko u fakatalanoa ʻa e langa e hala fakakaukau ʻa ena he seti ʻo e kī. ʻIloa ko e hapa kuiti. Tokua naʻe ʻosi langa ia. ʻIkai ke aʻu mai e konga ia mei he Noanesi ki he tafaʻaki ko eni. Ka hangē ʻoku fehangahangai ʻo ʻikai ke aʻu. Naʻe fai hano fifili. Kamata ke manoki mai e kau ʻenisinia. Tokolahi. Ki he ʻenisinia naʻe fili ʻa Sēlia ke ne fai e ngāue. Ko e hā e meʻa kuo tau tau ai. ʻIkai ke feʻao ʻa e Noate mo e tafaʻaki ko eni. Ka ko e lea ia ʻa e ʻenisinia. Tau kiʻi taimi. Ka lea ke hopo mai e laʻā. Ka naʻe hopo mai e laʻā. Ka naʻa ne fakamāfana e toni piliona ukamea ko eni. Ka naʻe hopo fetaulaki. Ka mau ʻai ka pehē Sesika. ʻE kau mai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku kakato ʻa e faʻu fāmili. ʻE kau mai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fakamāfana ʻa e fāmili. ʻE kau mai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mālohi noa ai fononga ko ē. Ko ia ʻoku hangē pē ko e kiʻi lea naʻa ku kamata ʻaneafi. ʻI he kau ʻe Sīsū e kau ngāue ʻi he mali ke nau fakafonu pē ke hake ngutungutu e ngaahi sia. ʻI he liliu ko eni e vai ko e uaine, ke fake kātoanga. Ko ia pē fakatauange kiate koe kau māmā ʻa e meʻa Sesika. Tauange ke hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafonu mo loto fale. Hake ngutungutu e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai ke ha lea kuo ua. Fakamālō atu ki he fāmili, pea ki he houʻeiki. Mālō muʻa e fakaongosia ko eni. ʻOku te lele mai ʻo lave ai. Fakakaukau hai kita. Ka ko hoʻomou ʻofa he lotu. Ko ia ʻoku ou kole ke mou fakakātoa ai. Kau māmā ē mo Sesika. Ka ʻaho tō mai ʻa faingataʻa. ʻOua naʻa ngalo ʻe moua ʻaho ko ē. Pehē pē ʻa e kiʻi lea, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Leveleva e fāfā, mālō. Sio ki muʻa ke fakatātā, ko e sio atu ia, pehē mai ia. Ko e ʻilo leva ko e sio fai ia. Ko e ʻikai ke totongi atu ke maʻu ke totongi. ʻOku ou fiefia maʻu pē ʻi he maʻu faingamālie ke te lele maʻu feohi mo e faʻahinga feohiʻanga pehē mo e kau Tonga. poto ʻoku ʻikai ke mou laveʻi. ʻOku ke fakakaungātāmaki ʻi he kau ʻEiki, ka ko e fakakaungātāmaki ʻi he kau pālangi. Pea naʻa ma ʻi he Satalele he taʻu 10, pea ʻi he taʻu ʻe fā ko eni kuo ʻosi, ʻoku mau fakakaungātāmaki ʻi he City West Division. Ko e tuʻunga ia ʻo e ngāue ʻi he lotu ʻi he ʻaho ni. Fakatulou atu, Minita. ʻOku ou fakaʻapaʻapa moʻoni kiate koe ʻi he ngāue kuo ke lavaʻi. ʻOku mautolu ko eni ko e ngaahi nofo pē ʻo fakaongoongo atu ki ha ngaahi fai fatongia ʻiate kimoutolu ko e ngaahi vāsi koula ʻo e lotu. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito kiate koe. Ka ʻoku ne ʻikai ke ne ʻoatu ha ʻilo, koeʻuhi ko e ngaahi fonongaʻanga ʻo e taimi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi veesi mei he tohi Saame. ʻOku pehē ai Saame 91. Abide in me, and I will abide in you. Māvae, ʻe kia Sesika. Ko e talanoa mālie ʻa e Saame. ʻEne fakahinohino kitautolu, tautolu tau nofo ki he ʻEiki. Pea nofo e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Māvae, kapau naʻa ke nofo mei he ʻuluaki ʻaho ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ke ke hanga ʻo muimui ʻa e ngaahi lea ʻoku tō mai. Pea mei he fīnau ka ko faʻē. ʻOku ne talanoa maʻu pē ʻo vahevahe ki he anga e moʻui ʻa ʻene fānau. ʻA e talangofua, ʻa e fakaongoongo. Pea ko e ʻaho ni kuo ne lava ai ke ne hanga ʻo fakamahinoʻi mai, ʻa e mafola mai ʻa e ʻulungaanga ʻo e fānau. Ko e fānau fakaongoongo ki heʻenau faʻē, ko ʻenau tama. ʻE ʻikai pē tokotaha ia ʻoku nofo pē ia fakaongoongo, ko e hā ha kavenga kuo hoko mai ki he fāmili, ko hono fatongia ia. ʻE māvae, ko e akonaki fakamuimui kiate koe, pea ke fononga ha taʻu ki he fonongaʻanga ʻoku ke ʻi ai. Fakaongoongo ki he faʻē. ʻOku ʻi ai e part ia ke ke play as the youngest of the family. You have to listen to the next one, to the next one. Your part, maybe, fakamolemole pē Sesika, ko e ʻio, ʻEiki he taimi kotoa pē. Fakamālō atu ʻi he ngaahi toʻotoʻo kuo ke fai. Ko e kamata ʻo ʻave ʻa e foʻi mā ke tī ʻa hoʻo faʻē ʻi he fono. Ka fakaʻamu pē fāmili māvae ke hokohoko atu ʻa e foʻi fatongia ʻa e tā sīpinga. Let me tell you, māvae, I experienced that before my husband. As the youngest in the family, toʻotoʻo mai foʻi mā, toki ʻalangi ʻa e ngaahi tō vai, ke mama e kātai. So, ko e laine pē ia e fāmili pea ko e talangofua. Ka ʻoku ou manavasiʻi māvae ke toutou fofongi mai e fīnau ʻulungaanga e fānau, telia naʻa ke ʻalu atu. Naʻa ke hanga ʻo break ʻa e feʻofoʻofani. Ka ko e ʻofa, ʻalanga e fāmili ko eni. Mataʻola pē māvae he ʻikai ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko hoʻomo fatongia, ke tauhi ʻa e faʻē ko eni. ʻI ai ha ʻaho kuo hoko ai ʻa e pule ʻa e ʻEiki. Ko e taimi ia māvae, ke fanongo ai ki he lea naʻe fai mei muʻa, ko koe ʻa e taki ʻo e fānau. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa hoʻo mātuʻa, ʻoku na mate ʻofa mai kiate koe. ʻA e loto e faʻē ke tali mai ke ʻi heni mai ʻa koe. Ka ʻoku mau ʻi heni, ʻo hoko pē ko e poupou atu kiate koe, ki he fononga te ke fai. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻEiki. Hangē ko e Saame naʻa ku lau. Nofo maʻu pē ki he ʻEiki. Kae nofo e ʻEiki ʻo fai tāpuekina hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai hono tala Saame ʻoku pehē, ʻoku mafao atu ʻa hono kapakau ʻo hangē ha moa, ʻo ne hanga ʻo ʻofa ki heʻene kiʻi fānau. ʻOku pehē tofu pē ʻofa e ʻEiki. Naʻe hoko ia he pekia ʻa e Kalevale. Tokoni ke tau hao ai ʻi he ngaahi faingataʻa ʻa ia ʻoku tau tofanga ai he ngaahi ʻaho ko eni. Let me tell you, ko au ko e fatongia ko e tesia. Kapau ʻe ʻikai ke tau nofo maʻu ki he ʻEiki, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni, ʻoku tau complain koeʻuhi ko e Covid. But it happened for a reason. ʻOku hoko ia ʻoku fānau ʻetau ngaahi fāmili. Koeʻuhi he tau haʻi. What if naʻa mate taha ʻi he fānau? What if naʻa mate ha taha ʻi he fāmili? Ko e Covid is a family dialogue. Mou tā ki homou ngaahi fāmili. ʻEke kinautolu, are you okay? Mou fanongo heni he ngaahi letiō. Fakamolemole pē he meʻa pehē ko e neesi au pea ʻoku ou tui, faingamālie ko eni ke u kiʻi lea atu ki he kau Tonga. Ko e meʻa ni ʻoku hoko ʻa e faʻahinga kakai hotau matakali. Nau fononga ʻi falemahaki. ʻO ʻai nautolu ʻa e mautolu he ngāue ʻoku mau fai. Ka ko e ngāue ʻoku mau fai ko e tokoni atu kia moutolu. Kapau te ke sio ki ha taha ʻo e kau fononga, ha taha ʻaho ʻe ua, tā ki ai tala, are you okay? That's all you need. Tau fanongo, tau sio mamata ʻi he TV, ʻa e maʻu pē ʻo e kiʻi kaunanga taʻu 21, taʻu 23, ʻo na mālōlō mai. ʻI Canterbury. It's very sad because what if it's one of yours? What if one of our Tongan community? Ko homau fatongia ke mau ngakoʻi pe ko e educate ʻetau kau island, get in touch with one another. Hangē ko e siasi. Tau feohofani. Fakakolo, fakatā ki ho ngaahi feohofanga. Are you okay? That's all it matters. He ko e faʻahinga akonaki pē ʻoku mau fai ki he kakai ʻoku nau ʻoange nautolu ke mau hanga ʻo akoʻi, ka hanga nautolu ʻo abuse nautolu. Ka ko e lotu pē ko eni ʻoku ou tala atu kāinga Tonga. Ko e lotu pē te tau malava ai ke tau ikuna ʻa e faingataʻa ʻe ʻaho ni. Let me tell you. Ko au mo e ngāue ʻoku ou fai, pele atu ʻa e matakali heke. Ka mou ʻilo, he huafa ʻo e ʻEiki te u palōmesi atu. Ka naʻe ʻikai ʻi he moʻui. ʻIkai māʻulalo mautolu ia ʻo fai homau fatongia, ke mau lava mautolu ia ʻo kole fakamolemole ki he kakai ʻoku nau abuse mautolu. And that is our job. Say sorry. If someone is doing something wrong to you, all you have to do is just say sorry. Ko e meʻa ia ʻoku na ka ki he ngaahi feituʻu lahi, ka ke fitu ki he feituʻu ko eni. Bay Head, Blacktown, Mount Druitt. Why? Because we live here. This is the area we live. ʻIkai ke u kau au ko e nofo ʻi Pāpaki. But, taimi tatau pē, kāinga Tonga. ʻIkai ha taha Tonga ʻoku hū ʻi falemahaki ʻo pehē ni, ʻoku ou ʻiloʻi. ʻOku ou ʻalu ki ai. Introduce myself. Pea kole, ʻai mo e fakatalo. Ko e ʻEiki pē te ne fakahaaʻi tautolu ki he palopalema ʻoku hoko. Fakamolemole pē ʻi heʻeku talanoa pehē. ʻA e ngaahi feohi eni ʻoku ʻikai ke mau faʻa malava mautolu ke mau kalave mai ki ai. ʻA e hoa pea hoa pea mo e fānau. ʻA ko e ngaahi meʻa pehē ni ko e ongoʻi ko e tāpuaki. Ke u tokoni atu kiate kimoutolu kau Tonga. Live with COVID. Make it as your friend. What if? Tā ki ho tokoua. Tā ki ha moana. Are you guys okay? Fiemaʻu ia. Tau nofo tau mai ko hiki, ka ko e fononga ʻoku tau fai, ko e fononga ia ʻe kiʻi lōloa. He tala pē he folofola, ʻi ai ha kuonga ʻe hoko mai ai. Ke tau ʻilo tautolu hāʻele mai ai. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu kātoa. ʻOfa lahi atu, fakamālō e ngaahi teuteu ko eni, ngaahi tēpile fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa ʻe taha ke tala atu faʻa kāinga Tonga. ʻOku hoko ʻemau ō mai ki heni ke ʻiloʻi ai ʻa ʻA e tangataʻeiki faifekau ke lave atu. Never happened in English congregation. If he doesn't come out and save himself, no one is gonna save him. Why? Because this is our job. Talamai he folofola, I'm coming to save, not to be saved. Fakamolemole pē he lea pehē, ka tau anga ʻi he ngaahi feohiʻanga pehē ni, it is really nice. Ke tau hanga recognize ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Tatau ai pē ia, ko e hā e faʻahinga feohiʻanga, ko tau loto ʻa e Tonga, ke tau hanga recognize ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻi he fakaafe, kuo mou maʻu lave ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate koe Fīnau hoʻo mention au ke u lava kimuʻa. Ka ko e ʻuhinga ia, this is my seat, or in the kitchen. This is where I belong. Ko e meʻa ia ʻoku ou ako ʻi he kakai pālangi. If I don't save myself, no one. Even about CEO, ka ʻalu ke mau tuʻu, he will come and save himself. Pea ko e moʻui ia ʻoku ou ako ʻi he fononga ki he ngāue ʻa e kau pālangi. Fakamolemole pē pehē ʻoku ou ʻalu ko e ngāue ko e fie pālangi ka. Kuo pau pē ke muimui ʻi he tofa ʻe au tangataʻeiki hoa, ʻi he fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu, mālō ʻaupito e siʻi ua fatongia, ʻa ko e lau tau fiu, ka ko e meʻa leva ʻoku hoko mai, ko e pilo ke tau mālōlō. Ko e meʻa pē ʻoku hoko falemahaki. Ko e ʻosi pē kai ʻa e kau Tonga ʻo bedtime. Ko e haʻu e physio ke lue, no, I have a rest. Come later. This is the reality of our people. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kāinga Tonga. Pea fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea, ʻoku lele ko mou toʻo heni ko ʻAne. Ko ʻAne ko e ʻofefine ia ʻo Sione Mai. Ko ʻema fānau, ʻoku lahi ʻemau ngāue he kau pālangi. And they don't have that kind of generation and mingle, mix and mingle, because they're only old people. Ko ia kāinga Tonga, hangē ko e lau, ko e ua pē. Ka fiefia ʻa ʻAne, ma pele nele mai ke, ʻi lau kaungā kau fakataha, ʻo poto. Te pile ma, ʻa ke tinau, thank you. Ko e lave ai. Pau, meʻa tokoni ai pē ko e fānau. Tau ʻai ke tau fononga atu ʻi ʻapongipongi na, my mind is from tomorrow. Sio maʻu pē kia Fīnau ʻeke mo kia te Panatolo. Kia Fīnau pē meʻa hane folo pē ʻakau. ʻEke maʻu pē kia Fīnau kuo pau ke kai, ʻEiki, kuo pau ke maʻu meʻa tokoni, pea tau folo pē ʻakau. That is your job as you are the youngest in the family, and look after your mother. Ko ia ʻoku ou fai atu, fakamoto kātoa, ʻAna mo e fāmili ʻo Jessica, thank you again, love you all. Mālō. Mālō. Kole pē ke hao atu e fakatapu. Ke hao kau e malave. Mālō tala. Ke lau mo ia ko. Ke lau kau tau ko. Ke lau ia ko tamai māvae. Ko amo māvae ko e malele mai mei ʻUvea, tāku mo ia pā mo loa pā. Ia. Ka ko e tamai ʻa māvae naʻe ohi ʻi Tonga. Naʻe ohi Tonga he mau kū. Naʻe teʻeki tuʻa vaʻa ia, tamai māvae ko vaʻa. Ka ko ia ia ku, naʻe nofo Tonga ai pē tamai. Naʻa mau nofo Tonga vaʻa. ʻOku ou fakamālō ia atu e fāmili ʻo ʻa e faʻē ʻa māvae. ʻOi ko e ʻaho ko ē. Fakamālō ia atu e fāmili hoa māvae, ko e fai fatongia. ʻO mau lave ai ʻa e tamai ʻa māvae. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ko e fakamālō pē. Ko e ʻuhinga pē. Ko e monūʻiaʻi atu e faʻu fāmili foʻou ʻa Māvae mo Tesika. Fakatauange ke tau e ʻEiki faʻu fāmili foʻou. Ko ia pē, mālō. Mālō. Tapu e ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tau hanga ʻo tapu ki he faifekau, ʻa e fakakoloa ʻo e ʻaho, ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Tapu setuata, kāingalotu ʻo Takau ʻo e ʻEiki. Kae ʻumaʻā haʻa setuata. ʻOatu e tapu mavahe heni kiate kinaua, ʻa e ʻuhinga ʻoku tau fakatahataha ai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, pea tā kiate au ke tuʻu ʻo fai ha fakamālō. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou talangofua he fahu kia ʻAmelia, kuo ne tuʻutuʻuni ke u tuʻu ʻo fai ha malē. Pea u talaange, ʻAmelia, ko e ʻaho eni ia ʻoʻou. Talamai ʻikai, kuo ʻosi feʻunga. Pea ko ia, ʻoku ou fiefia ke u talangofua ki he fahu, ki he kātoanga ko ē, pea mo e houa ko eni. Ka ʻi ai ha lea te u fai, ko ʻeku lea pē ʻi he moʻui ʻa fafine. Ko e ngaahi lea ia kuo tau ʻosi fanongo ki ai, ʻi he ngaahi akonaki, ki he anga e tauhi e fāmili, pea mo e fetauhiʻaki. Kae tuku pē muʻa ke u kiʻi talatalanoa atu nounou pē ʻi he mahuʻinga ʻo e faʻē. Talu ʻeku haʻu ʻo feohi pea mo Fīnau Hautāʻulu, pea naʻa ku ʻosi ʻilo pē he taimi naʻa ku fakaofi ai mo ia, naʻe ʻikai ke puli kiate au e anga ʻo e fefine. Naʻe mahino kiate au e meʻa naʻa ne moʻui ʻaki, ko e lotu pea mo e fua e fatongia. Fīnau, ʻikai ke fakaofo ai. Talu mei heʻetau fononga mai mei Pulelaʻā, ʻo hangē ko e kiʻi kulupu lotu ko Mafihi Lotu. Pea naʻa ku mamata ai ki he anga ʻo e fua fatongia. ʻIkai ke ngata ʻiate koe ʻi he meʻa naʻa ke tupu hake ai, ka ko ho hoa, ko e tangata ʻa e puleʻanga pea mo e tuʻi. ʻA e mahino ʻa e fua e fatongia ki he siasi, ki he fonua, kae ʻumaʻā e fāmili, pea pehē foki ki he kolo. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha fefine pehē, mahino ko e fefine naʻe tuʻu tafaʻaki ʻi hono hoa ʻo na fekauʻaki fai ʻa e fatongia pea tatau ai pē, pe ko e fatongia ki he hā, ka ʻoku ʻilonga ʻa e kakai ʻoku nau fai e ngāue. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō atu Fīnau. Fakamālō atu ko e lele mai pē ʻo fautua ka te mamata ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻOku ʻikai te ke liʻaki ha fatongia ʻe taha. ʻOku ke fai ho fatongia ki hoʻo tama. Naʻe mahino kiate au hoʻo tokanga ke lava e fatongia ʻia Sesika. Pea ʻikai ke ngata ai, kae matamata lelei ʻemau mamata atu siʻi fai hoʻo tama ʻi hono tokangaʻi koe ke fakaʻuli ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻoku ke loto ke ke ʻalu ki ai, naʻe siʻi fai pē ʻa Sēmisi. Pea ʻoku hanga he ngaahi meʻa pehē ʻo akoʻi kimautolu mo ʻemau ngaahi fānau, ʻe sio ʻoku ʻi ai fatongia ʻo e fānau ki heʻenau faʻē. Ko e fakamālō atu, Jessica, kiate koe. Neongo kuo toki haʻu pē eni ke tau maheni, ka naʻe muʻomuʻa mai ho ʻulungaanga ʻene fakaʻofoʻofa. ʻEmau mamata kiate koe, hoʻo muimui pē ho fineʻeiki. Ka neongo ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai te ke loto ki ai, ka naʻa ke tuʻu ʻo talangofua, ko e ʻuhinga hoʻomou ʻosi ʻilo ʻoku mole homou tangataʻeiki. Ka kuo pau ke fai fiefia homou fineʻeiki. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ke fai. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku pehē kātoa mo e toenga ʻo e fānau ʻa hoʻomou ʻofa, hoʻomou tokangaʻi homou fineʻeiki. Ko ia ko e ngaahi fatongia ke ne taki atu kimoutolu ʻi he toenga hoʻomou fononga. Fakamālō atu Fīnau ʻi he meʻa kotoa. ʻI ho ʻulungaanga. Pea ko e taimi ni pē ke ke haʻu. Ui maʻu pē koe haʻu heni ke ta tangutu fakataha pē ʻi Saione. Ko hai naʻe lavelave ʻilo, ʻe ui ʻa Siotame ʻi vave. Ka ko e talu ʻeku ui koe ka ta tangutu fakataha, teʻeki ai ha taimi ia ʻe ʻi ai e faifekau ke tau fakataha. Ko taua pē he taimi kotoa. Pea naʻa ku ui pē koe, haʻu koe ke ke hoko koe ko e vasikoula ʻo tau kau ono. Pea ke ʻi ai moʻua. Ka hoko atu e fakamālō kiate koe. Mālō hoʻo hoko ko e faʻē lelei ki hoʻo fānau. Ko hoʻo tāpuaki ʻa e fuʻu toko 10. Ka talanoa pea ʻAmelia, talu ʻena talanoa ʻaneafi. Ko e ngaahi talanoa noa ia. ʻOku ne talatalanoa he anga ʻenau tutupu hake. Pea mo hono fanga tuongaʻane, pea mo hono tupu. Pea anga hoʻomou feohi, kau fanongo kiate ia, ʻene fiefia, ko ia ko koe. Taimi naʻa ke fakatalanoa pē, ko lau mai ʻa hau, ka ke nofo mo e fānau. ʻOku ne talanoa kiate au ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku te mate sio he ʻilonga feohi naʻa mou fai. Ko e feohi ʻa e kakai naʻa nau maʻu e maama ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻi ai ha fāmili ʻoku melino, ʻi ai ha fāmili ʻoku monūʻia, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ʻi he fāmili. Ka tō kau hanga vahevahe atu ʻene talanoa mai kiate au. Talanoa mai ʻa ʻAmelia. Kuinita, naʻa mau tupu hake ʻi homau ʻapi. Ko e mau ʻapi tukuhau ko e Niu ʻIa fakaʻuli. Pea naʻe tā tuʻutuʻuni he tangataʻeiki ke tā e niu ko e ʻuhinga ke langa ʻaki e fale lotu ʻo Peleʻaku. Pea tā, langa atu ʻo langa fale lotu. ʻOsi ko ia naʻe fiemaʻu ke ʻai niu, ʻuhinga ko e fale lotu ʻi Nuʻusila. Naʻe tā, pea aʻu ke ʻosi e ʻapi tukuhau hono tā e niu. ʻA ia naʻe pehē ʻe Pelehake ko e hā e fuʻu tā fakavalevale pē, kuo ʻosi ʻa e niu ʻi he ʻapi tukuhau. Sio ko e fakapulipuli ʻene tāpuaki. Naʻe ʻikai ke lava e kakai ko ia ʻo mamata ki he ʻaho. Monūʻia ʻa e fānau kātoa pē. ʻO aʻu ki he fanga makapuna. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e kiʻi niu ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻenau sio mai ʻenau mamae. Ka naʻe ʻikai ke mamae ʻe hoko mātuʻa ha meʻa ʻe taha. Naʻe ʻave ʻo ngaohi ʻaki e fale. Ka ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e fāmili. He naʻe muʻomuʻa ʻa Sīsū ʻi he koloa ʻo māmani. Ko e fakamālō atu ʻAmelia he talanoa vahevahe mālie ʻoku mau ako kotoa ʻi he ngaahi talanoa fakalotolahi. Ka ko e monūʻia ia ʻi hoʻomou lotoʻi fāmili. Pea ʻe hokohoko atu ʻa e monūʻia ko ē. Moʻoni e folofola, ko kinautolu te nau tauhi ʻa Sihova, ʻe monūʻia e meʻa kotoa. Hā pē meʻa te ke ala ai, ʻe monūʻia e toʻutangata pea mo e toʻutangata. Ko ia ko e, ke ke ale ia. Ko e meʻa pē ʻoku ou tuʻu ke fakamālō atu kinau, ʻuhinga hokohoko ko e faʻē lelei ke fānau, ko e tāpuaki ia ʻoku ʻoatu ʻe Sihova. Pea neongo toko fitu ko ē hoʻo fānau tangata, pea ke pehē ko e ngaahi ʻulungaanga ʻe fitu. ʻOua teʻeki ke ke sio koe ke ke mamata koe he hokohoko atu. Ko e tōtō atu ena ia, ko e toko fitu ko ē. Ko ia ʻoku fakamālō atu kia ʻAna, ʻAna naʻe ʻomai pē koe ke ke lahi, ke hoko koe ke ka kotoa ko e fānau neongo tamai tangata, ka pea lelei, ʻo ke taki lelei. ʻAlu atu hoʻomou fanga matāpule, nau ʻilo pē hoʻo taki lelei, hoʻo ʻofa ʻia kinautolu, pea ʻe totongi ʻaki pē ʻofa, ʻa e ʻofa. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō, fakamālō atu he tēpile ʻilo ʻo e efiafi ko eni. ʻIkai ke ngalo e tokoni sētuata, kau maʻasi hono hoa, Mafi, mālō ʻaupito e ngaahi fua fatongia, ka pehē ki Sikeli, Feina, mo kimoutolu kotokotoa pē. Ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, tau ō mai ʻo keinanga e ngaahi tēpile mahu, ʻoku ʻikai ha meʻa naʻe ʻikai ke teuteu, naʻe teuteu e meʻa ko eni, koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga, māvae kae ʻumaʻā. Ko ia ʻoku pehē ʻofa atu ʻAmelia, mālō ʻaupito hoʻo kei maʻu ho sea, pea ko e vahevahe ko ia ʻa e anga moʻui, mau ako kotokotoa pē he meʻa. ʻA ia, ko hono fakakātoa, ʻai ke mahuʻinga Sihova ʻi he meʻa kotoa. Muʻomuʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa. Toki kimui ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻe māmani ko ē. Pea ko hono, ko ʻetau tala pē, kuo pau ke tau fakamālōʻia Sihova mei he taimi ʻo taʻengata, pea mei he hoko ʻa e laʻā. Ko ia ʻoku pehē ʻofa atu ki he kau mafili lotu, hangē ko e lau ʻa Fīnau, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai, pea pehē kia Sitaita, lava mai pē mei ko, ʻofa atu kia Sitaita, ʻe ka teu foki atu ʻapongipongi, pehē kia Silose, foki atu mo Lose mei ko eni, ʻe fiefia atu, ʻe mamata atu ki ai. ʻE foki e hoa sētuata, Kristina, pea mo e kau fefine ʻo e mafili lotu, tau fiefia kotoa pē, ko ia ko ʻetau fakataha heni, tau maʻa e siʻi kaungāmeʻa ko eni, ʻoku ʻoatu, mai pehē kia Moana, ʻe ʻeke maʻu pē foki ʻa Lomaile, he ko e kau kengi ia ʻa Lea, pea ko e taimi kotoa pē, ko hanga atu kia moutolu ʻo manatuʻi siʻi Lea. Ko ia ʻoku pehē ʻofa atu, mālō ʻaupito e ngaahi fatongia kotoa pē. Ko e leva toa. Kae puke muʻa e faingamālie ko eni, ke fai pē ha kiʻi lea māfana. Ko hoku hingoa ko Mafi Tuipulotu. Pea ko e kakai fala he faʻētangata lahi ʻa Māvae. Pea naʻa ma fakakaukau ke manoko te ni. ʻAlo faʻo he ke ʻalenga lia. ʻI ai nai ha faingamālie ke te ʻinasi ai ʻa e fānau ko eni, ʻa e fanga tokoua, ʻa e fanga tuofāfine ʻa hoku hoa. Ko ia ko e konga meʻatokoni ʻoku maʻu ʻi he fonua ni, ʻoku ma fakaʻamu pē ʻe ʻi ai ha taimi ʻe ʻinasi ai e kiʻi fānau ko eni ʻo te Tonga. Pea ma fakakaukau ai ke ʻomai kinautolu ke nau faʻa kumi haʻanau moʻui ʻi he fonua muli ko eni. ʻO kau ai ʻa Māvae ʻi he fānau naʻa ma ʻomai pē mei Tonga ke nau ō mai ʻo kumi fonua ʻi he fonua ko eni. Pea talu e haʻu ʻa Māvae ʻi he fonua ni, Pea ko e lea maʻu pē hoku hoa ki ai. Ko e vave taha e nofo ʻi he fonua ni, ko e kumi ha taha ke ke mali mo ia ke ke nofo ʻi heni. Pea ʻalu atu e kalasi, mali kinautolu, maʻu ʻenau pepa, pea ko Māvae eni, ʻi he uikeni, ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakahoko ʻa e fāmili foʻou. Pea tatau mo e hā e fiefia homa loto, ʻi heʻema sio, kuo tuʻu veʻeua ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea ʻoku ou fakamālō atu, Sesika, ʻi ho loto māʻulalo, ʻo ke tali ʻa e tamaioʻeiki ko eni ke hoko ko e husepāniti. Pea ko e fakakaukau ʻo e tokoni naʻe fai, pea naʻe fai ʻa e fakasiosio ʻi ha taha ke ʻalu ʻo falala ki ai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe Finau ʻi he talitali lelei siʻi tamaioʻeiki ko eni ko Māvae. Pea māfana hoku loto, pea ʻomai foki e husepāniti, mo e toenga e fānau, pea mo e fāmili hono kotoa. ʻI he ʻepoki foʻou e moʻui, ʻoku ke aʻusia Māvae. Ka ko e fakatauange pē, ke ke ʻalu ʻo hangē ko e lea ʻa e faifekau, ko hoʻo mali ki he fāmili, ke ʻave kotoa ai kimautolu, kātoa ʻa e fāmili. Ko e taimi pē te ke fai ai ha ʻulungaanga ʻikai sai, ʻe mahino kiate koe, ke ʻave kotoa kimautolu. Ka ko hoʻo angalelei, pea ʻoku ongo mālie ʻa e ngaahi talanoa, pea mei he fāmili naʻa ke ʻalu atu ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ia, ko e tuku pē ʻo fai ʻa e lea fakamālō, fāmili ʻo Sesika, pea pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo kimoutolu hono kotoa pē, siʻi kāingalotu, mo e ngaahi fāmili, kāinga ʻofa mai. ʻI ai haʻamautolu nounou, ʻemautolu fatongia ʻi he ʻaho ko eni, fakatauange ke fakakakato homau ngaahi fatongia, pea mei he ʻEiki, he ko ia pē hotau kakatoʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha lea, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe, Sesika, pea ko Māvae, ʻe fakaʻulu ʻa e māmā ʻi he langa fale ʻoku fai, ke faʻu homo fāmili ʻi he makatuʻunga ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ai mau ʻofa lahi kiate koe Māvae, mau salute atu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ke hokosia lakanga foʻou, ʻo hoko ko e husepāniti koe ʻia Sesika. Ko ia pē ʻa e lea. Ko e fakamolemole muʻa ke u Tuku pē ʻo fai e kiʻi māfana, ʻe toki fakakakato e sētuata ʻa e fatongia ʻi he tēpile ʻilo e siasi. ʻOku ou fanongo ki he lea ʻa hoku hoa, ʻoku ou fiefia ʻi he tuʻu ʻo e houa ko eni ʻi he kau fakataha mo kimoutolu ʻi he ouau mahuʻinga ko eni, pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku toki kakato eni hoku taʻu 60 eni ia. ʻIkai ke u lava ʻo teuteu ʻo hoa ha tēpile mahu pē. Ka ʻoku ou toe ongoʻi ʻoku ou fiefia ʻoku ou kau he lave. Pea naʻe fai pē talanoa ʻe Vinita. Lele mai ʻa Sesika ʻo talamai mau talanoa ki he ouau ko ē ʻo e polokalama mali. Ka naʻe talamai ʻe Sesika kiate au, ka, ʻe sai pē ke haʻu e faifekau mālōlō ke fai e mali. Ka ʻofa. Ka naʻe fai pē teuteu ki ai, ʻe aʻu ki ai polokalama e mali, ʻe kau mai e faifekau mālōlō. Pea ʻoku ou tui, ko ʻetau fononga pule ʻa e ʻOtua. aʻusia e 420. Pea ʻikai e fiefia lahi. Tau kau fakataha he minita, ʻoku ʻofa lahi atu kiate koe, pehē ki he Sētuata. ʻI heʻemau lele mai ʻo huluni mai ʻi he tēpile ʻaho ni. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ko Takaifala ia, taimi ni ko Mele Lolohea Milui. Ka naʻe talanoa Mele, ko ʻene tangataʻeiki ko e motuʻa naʻe manako he ʻikai tō mai. Ko e ʻuhinga ki a koe ʻa Māvae ke me, ko ʻeku ʻalu ko ē ʻo ʻapi, ko ʻeku ʻalu atu ko ē ʻo hū ki peito, tapu e afi, ngaohi e tō vai, ke kai tangataʻeiki. Ko e tali. Ko ʻene tala mai ko e tangataʻeiki, fiemaʻu ke kiʻi molumolu, ke ʻalu ke ngaahi molumolu. ʻI ai e kalasi kehekehe tō vai, ʻoku ʻosi akoʻi au ke u poto ai, ko e taimi pē ni ka tamai fiemaʻu ke kiʻi fekefeke, te u leva ai meʻa ke fefeka tō vai. Pea ʻikai mo ke ngalo ʻiate au ko e tupu e taʻahine ko Mele, pea mei he tama ko ē Māhanga, mei he ongo Māhanga ko Havea Papa. Ko e kau toʻa. Pea, naʻe pau naʻa ʻosi na ke ʻilo pehē te u fuʻu ngaahi tō vai ʻo poto. Kae kehe, naʻe ʻi ai hono tala ʻona ia e fāmili ʻo Mele. Ko Mele ʻoku siʻisiʻi. Naʻe tuʻutuʻuni he tangataʻeiki. Kuo pau ke kamata e mali mei he lahi ʻo fai hifo. Pea fihia foki ʻa Taleva ia ko hono tokoua lahi ia he ngāue ʻi kolisi, pea mahino, ko ʻene taʻemali ē te nau taʻemali kātoa. Pea, ʻo fakakaukau leva. ʻO fakakaukau leva, ko ha kiʻi foʻi founga ko ē, ke lava ai ʻo maumauʻi e kiʻi foʻi lao ko ē ʻa e tangataʻeiki. Ke u hanga ʻo liliu ʻene lao ke kamata e mali mei lalo, ʻalu atu ʻi lalo. Pea, naʻe pehē ʻa ko e kumi ʻa kau, faifai pē, pea u loto lahi, he ko e fuʻu siana lahi. Ko e tuku e pē lau siana lahi, matapā ko e taha te ke hū atu. Ka ko e founga Māvae. Ko e te moho founga ko e ngaahi tō vai, ko hū ai au ʻi loto fale. Pea loto lelei ai pē tangataʻeiki ia ke ma toe maumau e foʻi lao ka kamata leva e mali mei lalo, ko maʻu ai ʻo koa ko e nuka. Ko Mele naʻe malu Tonga ʻi Nuʻusila naʻe hū ki he ʻapiako Tohi Tapu. Pea naʻe ʻi ai ʻa e polokalama ʻo hono fakaʻaliʻali ʻa e kau ngāue fakamisinale ki muli. Ka nau luelue mai ʻo tuʻu he kautaha. Ko ʻenau ngāue ko ʻenau ō ki South Africa. Pea u tuʻu pē ʻo siosio pea u pehē, ʻoku ou fie ʻalu ki ʻAfilika. Pea u tuʻu ko e kiʻi fakatātā ko e nursing school. Pea ko e kiʻi fale, ʻoku hangē ha kiʻi fale kapa ʻi Tonga, puipui mai ʻaki, puipuituʻa mai ʻaki ko e ngoue siaine. Pea mei Uganda. Pea u pehē, ke u ʻalu pē ki ʻapi, talaange kia Mele, ke ʻalu ʻo ako neesi ke maʻu ki ʻAfilika. Naʻe ʻikai ke saiʻia Mele he neesi. Pea u ʻalu ʻo talaange, ke ʻi ai lava ʻa e hū ako neesi. ʻAi ke haʻu tali. ʻAi ke tau ki ʻAfilika maʻu fakamisinale. Talamai ʻe Mele, ko e toki foʻi meʻa fika tolu ena ke u ʻalu ʻo ako neesi. He ko Mele naʻe ngāue he puleʻanga ʻi he ngāue faka-typing ʻi ʻōfisi. Pea faifai pē ʻoku vili pea u talaange. Pea pehē eni ka hū lōua ako neesi. Pea ko hono ikuʻanga naʻa ma hū lōua mo Mele ʻo ako neesi ʻi Nuʻusila. ʻO ma fakatou mataʻitohi lōua mo Mele neesi. Pea ʻosi ko ē ʻema ako neesi. Pea sio ʻa Mele ia he TV ʻoku fai e tau ko ē ʻi South Africa. Talamai ʻe Mele, ko e mahalo ko e tuʻu ko eni te ke ʻalu ko taha ko ē ke u te ʻalu. Pea ko e liliu ia ko ē, palani ko ē naʻa ma fai, ʻikai ke u ʻilo he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai pē ʻetau palani, ka ko e ʻOtua ʻoku ne fai e fokotuʻutuʻu. Pea ma hū mo Mele ʻo ngāue ʻi he siasi fakatahataha ʻi Nuʻusila, ma hū mo ʻilo ʻi he siasi fakatahataha. Ko e ngāue naʻa mau fai, ko e ngāue volunteer. Pea naʻe ui au ʻo aʻu ki hē. Pea ʻosi pē ko e taʻu ʻe taha ʻeku ngāue pea fakafisi leva. Naʻa ku ʻikai ui ʻa e ʻOtua mai. Pea u faka-apply atu ki he Uniting ke hū atu ʻo ngāue, talamai nautolu ia ʻoku ʻikai ke nau recognize siasi. Pea mau ke te hū au ia ki ʻapiako ʻo ako faifekau. Pea u toe fononga atu e tangata ki ai foʻi, toe ako faifekau foʻou. Ko hono tuʻo ua ia ako faifekau. ʻI heʻeku tui ko ē ʻaku, naʻe ui au ʻe he ʻEiki pehē ke te aha meʻa te. Pea naʻe fai e interview ko ē ʻa e ngāue, pea talamai ʻe he kapau ʻe ʻikai ke tali koe he ʻaho ni, ko e hā e meʻa ʻe fai, ko e tali. Ka ʻikai ke mou tali au he ʻaho ni, te u haʻu he taʻu foʻou. Pea kapau ʻe ʻikai ke mou tali au he taʻu foʻou, te u haʻu he taʻu ʻe toe. Pea naʻa ku talaange te u haʻu pē kae ʻoua pē ke mou fakaava e matapā. Pea te u toki tuku e haʻu ke hū ʻi he ako faifekau ni. Pea lava e hū atu leva hū ʻo ako. Pea naʻa ku ngāue ʻi Sātaleni ko e taʻu ʻe 10. Pea mou lolotonga ngāue ʻi kolo he siti ʻi he Wesley Mission. Pea mau ngāue ʻi kolo he Wesley Mission. ʻOku lahi e ngāue ki he community. Pea naʻe toki fakaava he uike kuo ʻosi ʻa e foʻi senitā naʻe feʻunga pē mo e paʻanga ʻe 12 miliona ke nau langa ʻa e senitā ki he kau homeless. Ka ko ʻeku vahevahe ʻanenai ʻemau malanga naʻe taki atu e kiʻi motuʻa homeless ke fakahū hono loki. Ko e loki ko ia ʻoku hangē pē ha loki ha hōtele, it's like a en suite. Pea tatau pē mo e maʻa pē hangē ko e hōtele. Pea ko e teke atu e tangata ʻo tuʻu he loki, tangi pē e tokotaha ko eni. Pea ne pehē ange ki he faifekau, "Faifekau, why me? Mou fakahū ai fale ko e sio mai ki he fakamole ko eni. ʻIkai ke feʻunga au ke hū ki he loki ko eni, maʻa." Pea talaange ʻe he faifekau, "Matāpule, we give you the best. We not give you the second best." Pea fakahū atu ʻa e motuʻa ko eni, naʻa ku talanoa he fiefia hono loto. Pea ko e taha ia ʻa e ngāue ʻoku mau fai Wesley, ʻe kau Tonga ʻoku lolotonga tuʻuaki he TV he taimi ni, palopalema lahi taha ʻoku tau moʻua ai, ʻa e gambling. Mole ai ʻū moʻui, māvae ai e ngaahi mali. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku moʻua ʻi he faingataʻa ko eni, please call Wesley Mission, ʻoku ʻi ai e tokoni ke tokoniʻi e kakai ko eni. He ko e palopalema ko eni is too much. ʻOku ou tui pē, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻaiʻai ke mou ʻiloʻi ki ai e ngaahi tokoni lahi ʻe maʻu. Ko e gambling ʻoku lahi ʻaupito he taimi ni ʻoku moʻua ai hotau kakai tokolahi. Pea ʻoku ou tui, ko e fakamuimui naʻa mau talanoa naʻe motuʻa. Naʻe ʻalu pē ʻo tā mīsini, fakatau atu hono ʻapi, tā mo ia ʻosi. Fakatau ʻene meʻa kotoa, tā mo ia ʻosi. Pea fakaiku, māvae mo e mali. Ko hono toenga ke toe ha meʻa ʻilo, ko e meʻa pē naʻe hoko, ko e toʻo e moʻui. Pea ʻuhinga pē vahevahe atu he ʻoku mau provide e service ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo e service ʻoku provide ʻe Wesley Mission, ko e 24 hours counseling online. Kapau ʻoku ke moʻua ʻi he domestic violence, please call if you need help. ʻOku provide ʻa e tokoni ko eni pea mei kolo ʻi he 24 hours e laine ko eni, ke tokoniʻi kitautolu. He ʻoku ou tui meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fai e fetokoniʻaki. Pea, fakafoki mai ʻeku Liana, ʻoku ou talanoa ka ʻoku ou fiemaʻu ke vahevahe e tokoni ʻoku fai ʻe Wesley. Pea ko Wesley ʻoku under he United Church, ka ʻoku meimei lele independent ʻa Wesley. ʻOku ʻi ai pē ʻa e CEO ʻa Wesley ko e faifekau pē mo ia. He ko e tuʻu ʻa Wesley ʻoku ʻi ai e konga ki he organization pea mo e siasi ʻoku na ngāue fakataha. Pea ko e konga lahi e ngāue ʻa Wesley ko ʻena provide e ngaahi community services ki he community. ʻOku nau kau ai ʻa e foster kids, ʻoku kau ai ki he ngaahi tokoni ki he mātuʻa pea mo e ngaahi kakai fefine, ʻoku nau fiemaʻu ha tokoni, ʻoku lahi e ngaahi vaʻa ʻoku fai tokoni mei Wesley. Tautautefito, ʻoku ʻilo, ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema, pehē tau moʻua ai e kakai Tonga, tau nofo he fonua ko eni. Pea, kae ʻofa lahi atu kia Toe Māvae mo Sesika. Ko Sesika, ʻoku ʻilo ko e kiʻi feohi naʻa mau fai. She's a very humble lady. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mau talanoa ko e Sesika, Sesika, to be honest, ʻoku fēfē ʻa Māvae? Talamai ʻe Sesika, ʻoku kiʻi saisai pē, ʻoku saisai Māvae, ʻa Māvae, ʻoku sai. Pea ʻoku ke tuku ko eni ko e tala ʻe Sesika, ko e ʻaho pē ko ē ʻoku ke taʻefiemālie kia Māvae, pea ke tala mai kiate au. Kae u ʻalu atu ke ʻoange ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke akoʻi ʻa Māvae. Pea, sai pē ko e tala ʻe toʻo mo e vaʻakau, ʻo toʻo holo pē, ko e fehālaaki pē ʻa Māvae, ʻosi ʻoatu e foʻi ngofua ke kiniʻi ʻaki e lahi taha. Ka ʻoku ou tui he ʻikai fai ʻa Māvae ha anga pehē. Ko e hingoa ʻo e kau Māvae, ko e hingoa ia pea mei ʻOʻua. Ko e kui ia ʻeku faʻē, ko e haʻu pea mei ʻOʻua. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoua, ʻi he kau fāmili, ʻoku tau kau he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu ki he setuata, ʻi he mau lele noa mai ʻo kau he tēpile ʻo e siasi, ke mau kau noa ia he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai e fakamālō atu ki he talitali fiefia, mau lave ai, kae pehē ki homo fāmili. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu ki he ʻofa tama, pea mo e hikihiki tama ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he houa ko eni. Pea tau tui, ko e ngaahi akonaki ia ʻoku hili hulu lahi. ʻOatu e akonaki ko eni kia Māvae, kia Sesika. ʻOku ou tui, ko e meʻa mahuʻinga, ko e fetukutuku kakato e moʻui, ʻo ʻalu ki he lotu Māvae, ē? Pea muimui ʻi he fāmili, ʻoku ʻomai ki he setuata, vave, vave pē mahalo, hū ʻa Māvae pea mo Sesika ʻo faifekau. Ko e matapā vave. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie lahi ʻaupito e matapā. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ke faitokonia kimoua ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui pē Māvae naʻe ʻaonga pē ʻa e akonaki naʻe fai hoʻo kui, he taimi naʻa mo nofo ai, tau kiʻi loto fale masiva. Pea fakaʻamu ʻoua naʻa ngalo e akonaki ko ia. Ko e fāmili ko eni, ʻoku ou manava atu ko e fāmili masiva, masiva. Pea ʻoku ou manatu au ki he faʻē tangata ʻa Māvae, ʻa Maile Mafi. Tupou, mau lele atu ki Nuʻusila, pea lele ange tangataʻeiki. Ko e teuteu ke ʻalu ʻo fai ʻene malanga ʻi he Sāpate. Pea ko e hū atu e tangataʻeiki ia ke ʻalu ʻo fai ʻene malanga, pea ʻi ai hono sū. ʻOku lele atu ʻa Tupou, ʻe, taxi. Ke kumi ha sū ke tui e fakamā e sū. Tangataʻeiki, tau tuʻu hē. ʻIkai ke mahino kia koe ko hoʻo kui. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano sū. Ko e fakaʻilonga e masiva. Ka tau ʻe pehē pē te ke ʻalu ʻo maʻu ha meʻa ʻo māʻolunga fēfē. ʻIlo ʻe māmani ko e tupuʻanga ʻa e motuʻa masiva. Māvae. Ko ho tupuʻanga, ko e motuʻa masiva. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi kuo hikisia e moʻui. Nofo pē koe, ko hotau tupuʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e masiva fakaangaanga. Tuku pē ke ke talangofua kakato, Sesika. ʻO maʻu fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻe fakaʻilonga ai e ʻofa e fāmili ʻa koe, ko e ʻofa. Pea ke moʻui fakatolonga. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu ki he fāmili, ʻofa lahi atu ki he setuata. Tuku pē muʻa ke fakamālō atu ʻi he ʻomai faingamālie ko eni. ke u lave atu. Pea fakatauange ke tau maʻu kelesi pea mei he ʻEiki, ke ne fakaivia kitautolu ke hoko atu ʻa e ngāue. Tuʻa fai. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, mo hotau ʻOtua ʻo Tonga. ʻAtā mo kimaua, mafanga kau, mo e tau fakatapu ʻosi mafanga. Moʻoni, moʻoni mo e ngaahi lea. Ngaahi akonaki kotoa pē ʻoku mou fai. Fonu mahuohua ma kato fanongo ki he ngaahi lea ko ia. Toe meʻa fakamālō kiate koe Fīnau, ki he toenga fānau, fāmili. Talitali lelei au ʻi he kupu mo fāmili. Talu pē mei he ʻaho naʻa ku ʻaʻahi ai ʻi homou loto fale. Fifili hoku loto pe ko fē ha taimi ʻe tuʻu pē ʻe au ʻi homou tafaʻaki. Ko e ʻaho ni. Mālō e ʻofa ki hoku fāmili. Mālō e ʻofa. Fakamālō kiate koe, Pou. Ke fakakena, mo e hoa, fānau. Mo fai fatongia, mo e mātuʻa. Mo kātaki ange muʻa au. Pea naʻa ʻi ai ha ʻofa, ʻe hā ki tuʻa. Fakamolemole ange muʻa au. ʻOku ou salute atu kiate kimoua. Ngaahi ngāue lelei kuo mou fai maʻaku. Pehē ki hoku fāmili. Pehē ki he tokoua ʻo e tangataʻeiki, ʻalosi lava mai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻAlosi lava mai ʻa koe. ʻOfa. First and foremost, I want to thank Heavenly Father for blessing me and my wife on our first Sunday. I want to thank Kamaloni, Wilita, Amelia, Semisi Kapukapa, and Noah for everything. I want to thank I want to thank my mom. This is my dad. Since my dad left us, my mom's been going through a lot. She was stressed about everything. My mom said, te ke mali koe kau nofo mo hai. And then I was like, ko haku tuai ē ko peki ho vala ke tau ʻalu. But I have a brother older than me. Like, oh, te u nofo pē mo fanongo lelei ko fakaʻofa. And then I said, okay, ko e mali ko e fanongo lelei pea ke haʻu ke tau nofo. She was like, te u ʻalu pē nofo ʻi Granville ʻoku pē ka hau. And then I said, ʻio, tau sio pē ko hai ʻoku vave taha ki Granville. But yeah, she's the strongest woman. If it wasn't for my mom and my dad, I wouldn't be here right now. I'm truly blessed and grateful for everything they've ever done for me. I want to thank my siblings. None of my siblings. Growing up, my brothers, my seven brothers, they were all very protective of me. I wasn't allowed to go out. We was either to the mailbox and back. But growing up, I think that's the reason why I'm very protective over my nieces and nephews. My sisters, I'm sorry for always talanoa to you. Today, I'll stop. Yeah, today I'll stop, guys. I'll try. But thank you guys for everything. Everything you've ever done for me. Thank you, Anna, for always being there. Always doing everything for me. So, right beside me. Told me the good stuff, the bad stuff. I want to thank Mavae's family. I told Mavae, if it wasn't for Bo and Mafi, we wouldn't be together. Because you'll be in Tonga right now and I'll probably be somewhere else. But I told Mavae, if it wasn't for Mafi and Bo, if they never bring me here, we would never be together. But Mafi, Bo, mālō he meʻa kātoa, thank you. Kelly, Feina, thank you for everything. And yeah, thank you everyone for coming and celebrating me and Mavae's first Sunday. Ko e ʻofa atu lahi kia kimoutolu. Mālō. Mole pē te taita ka fua. Kau. Kole ku sina ke. Fua mai hiki mai ni tau kima tuʻo ua. Tau kau ke fakamālō ia. Mai ʻalo lau mai. Kau ke kai o langi e. Kau mo māmani. ki hoʻo ʻAfio, ke haʻele homau ʻapitanga ʻi he ʻaho ko eni. Ke ke foaki mai ʻa e fakakoloa, fonu ngutungutu siʻi fāmili foʻou ko eni. Pehē ki he ongo fāmili, pehē ki he siasi, ko e felāveʻi kotoa. Tō e ngaahi loto mata. Fakafonu kelesi ʻa e ʻAfiona ʻi homau ʻapitanga. Ko ia ʻoku mau kau fakataha pē mo e fakasākamēniti. Tuku muʻa ke mau kau ʻi he kakai ʻe ʻilo ai e lāngilangi. Ko ia pē ʻemau hiva, ko ia pē ʻoku mau fakafetaʻi. Fakafetaʻi maʻa e kau. Fakafetaʻi ko homau ikuna ʻa e fakafāmili ʻa ko eni. Mau ikuna e feʻanga ko eni. Tuku muʻa ke fakapulupulu ʻaki kimautolu ʻa e ngaahi folofola, ngaahi koloa, ʻo ke haʻo ʻo faʻa kiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. Kau māvae ka pehē ʻa Sesika. Pehē kiate kimautolu kotoa.